אה, welcome everybody, מ'האלט סימן ט ז, סימן ש ח סעיף ט ז. היינט איז זיין נגיעה, סאו מ'דארף אביסל האלטן קאפ, ס'איז אביסל שווער פאר אינמיטן פסח מאכן, אבער נישט געפערליך. ס'איז, וואס וועט ארויסקומען פון דעם איז זאכן וואס איז נוגע למעשה איז א מענטש האט צובראכענע גלעזער, אדער און טרעפט זיך מיט איין גלעזער און עס איז sideways און ער וויל וויסן צו ער קען גיין מיט דעם, אדער עס האט זיך ארויסגעדרייט די broom let's say די שטיקל פון די broom די שטעקן פון די אונטערשטע חלק, קען איך נוצן די אונטערשטע חלק let's? אדער אסאך אזעלכע צובראכענע זאכן וואס מענטשן ווילן נוצן, צו ס'איז מותר אדער נישט, אדער נאסע קליידער וואס קען אויך געשען, let's see לאמיר זען איינס אויף אמאל. שוין. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ט ז, חלוק שכבסו אותו, א זאך וואס מען האט אויסגעוואשן, א רעקל, ותחבו בו קנה לייבשו, מען האט אויפגעהאנגען אויף א קנה, אויף א שטעקן, וואס די שטעקן איז נישט עכט א fancy געמאכט פאר דעם, ער האט גענומען א שטעקן, ער האט אויפגעהאנגען אויף דעם, איז יכול לשמטו מעל הקנה, קען עס אראפנעמען פון די קנה, אבל ליקח הקנה מתוכו, צו נעמען די שטעקן פון דעם, אסור, דאס טאר ער נישט, פארוואס? לפי שאינו כלי, אזוי מ'האט געלערנט אז א כלי שמלאכתו לאיסור, א זאך וואס א כלי, נאר ס'איז געמאכט לאיסור, מעגסטו רוקן לצורך גופו לצורך מקומו, אבער א זאך וואס איז נישט קיין כלי בכלל, דו נעמסט א שטעקן, א anything וואס וואס איז נישט געמאכט פאר עפעס, קענסט עס נישט גארנישט קיינמאל רוקן. יא, ואם תחבו בו כלי, אויב ער האט עס אויפגעהאנגען אויף א כלי, איז מותר לטלטלו מתוכו אפילו היא מלאכתו לאיסור, פארוואס? ווייל אויב איך דארף אנטון די רעקל, איז און איך האב א שטעקן וואס ליגט אינעווענדיג, איז אויב ס'איז א כלי, קען איך עס ארויסנעמען, ווייל ס'הייסט, אפילו ס'איז א מוקצה'דיגע כלי, קען איך עס ארויסנעמען, ווייל דאס אז איך דארף די פלאץ אנצוטון די רעקל, דאס הייסט צריך למקומו, איך דארף די פלאץ ווי די ווי די כלי איז. יעצט, דאס איז בעצם איין דין. אפשר זאל מען ענדיגן דעם דין דא און נאכדעם צוריק קומען צו די מחבר. די נעקסטע איז די דאס מען רעדט דא די גלעזער די אלע מיני זאכן איז קען זיין א גיי one at a time. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן סמך ג ותחבו בו קנה היינו מערב שבת. ער האט געלייגט ערב שבת ווייל נישט טאר עס נישט לייגן דארט. וגם מיינו שנשבת קצת מבעוד יום דאם היה טפח נאס לטפיח בין השמשות אסור לטלטל וכו' כל השבת. אויב ס'איז נאך נאס די קלייד טאר מען נישט פארוואס דמיגץ קצלה בין השמשות כולל בסימן שין א' סעיף מ ו בהגה די צלצול כולי יומא, אויב ס'איז זייער נאס דעמאלטס טאר עס נישט רוקן אפילו ערב, אפילו טאר עס נישט רוקן בין השמשות מילא ווערט עס מוקצה אפילו אן די קנה איז מוקצה. און בעצם אז מען קוקט דא אויפן זייט רעדט ער פון אז ס'איז נישט אזוי גלאט דאס, מען דארף, ס'איז דא אסאך מאל וואס איז יא מותר, ווי למשל א זאך וואס מען ווייסט ס'גייט ווערן טרוקן שנעל, ווייסט לאמיר זאגן ס'איז נאס, אזא מין זאך טרוקנט זיך אויס שנעל, אדער let's say א מענטש האט געהאט נאסע זאך בין השמשות, אבער ס'ליגט שוין אין די dryer, יא, איז בעצם אזוי, מ'טאר נישט, ס'איז נישט אזוי פשוט בכלל צו לאזן די dryer אנגעצינדן בין השמשות, ווייל ס'איז א זאך וואס מאכט noise, און מ'טאר עס נישט לאזן ווייל מענטשן וועלן מיינען, אבער פשטות אז עס beginning, און א מענטש האט נישט אריינגעלייגט פרי און ס'איז נאר די ערשטע חלק פון אנפאנג שבת, איינער וואס let's say האלט רבינו תם די אלע זאכן, די חשש איז אביסל א ווייטע חשש, ווייל יעדער פארשטייט מ'האט עס אריינגעלייגט פשטות פארדעם, אפילו ס'איז נאך דא noise, און ס'איז not the right thing maybe to do, אבער אויב ס'לעצט צו ס'ליגט שוין אזוי, איז נישט די ערגסטע זאך, נאך דערצו אויב דו האלטסט רבינו תם, מעיקר, און זענען זיך סך הכל מחמיר, איטס not the worst thing אויב ס'געשענט, אבער ס'איז דא וואס האלטן אז אויב ס'איז אזוי נאס אז נאר די dryer העט עס אויסטריקענען און עט זיין אסור, ר' משה האט געהאלטן אז ס'הייסט א מוקצה ווייל ס'איז טאקע נאס און די dryer הייסט נישט גמרה בידי אדם, ס'העלפט נישט גארנישט, העלפט נישט אז ס'גייט ווערן טרוקן, אבער ס'קען זיין אז א מענטש העט היינט זיך פארלאזן אויף גמרה בידי אדם, בקיצור ס'טוט זיך דא ארום אויפן זייט, ס'איז נישט די ערגסטע זאך, ס'קען זיין אויב ס'ליגט שוין אין די dryer און ס'גייט ווערן טרוקן ביז אפאר ביז א האלבע שעה let's say, איז עס הייסט דאס שוין אז בין השמשות איז נישט געווען מוקצה ווייל ס'גייט ווערן גוט, ס'גייט זיכער יא ווערן גוט שפעטער. יכול לשמטו, ער קען עס אראפנעמען, ס'הייסט דא רעדט מען אזוי, יכול לשמטו שטייט ער קען אראפנעמען די קנה די מוקצה'דיגע זאך, לכאורה הלא מטלטל על ידי זה גם הקנה, I'm sorry, קענסט אראפנעמען דיין רעקל פון די קנה, האט ער געפרעגט, לכאורה ווען דו ריקסט, ווען נעמסט אראפ דיין רעקל, ריקסטו אויך די קנה? איך גיב סעיף י ד מוכיח דהוי דהוי אסור לשמוט המנעול מפני דמטלטל על ידי הדפוס, דארט האט מען גערעדט פון די אייזן וואס מען מאכט די שיך אויף די אייזן, איז דארט די דין געווען אז ס'וואלט געווען אסור אי לאו דדפוס היה כלי, די דפוס, די אייזן אזוי ווי די shoemaker האט ווען מען מאכט די שיך אויף דעם הייסט א כלי. נישט די, אן די סברה אז דאס הייסט א כלי וואלט עס געווען אסור, וקנה לאו כלי הוא. הא? right, איז א פראבלעם, יש לומר, דהכא מיירי שיכול לשמטם הכתונת בלי טלטול הקנה עמו, דא רעדט מען אז מ'קען עס רוקן אן דעם. די זאך וואס מ'דארף דן זיין איז פארוואס איז נישט קיין דא א היתר פון טלטול מן הצד. און דאס איז אביסל א שווערע ענין, but כ'מיין מ'וועט גיין ווייטער ווארטן ביז מ'רעדט מער פון טלטול מן הצד, איך זאג נאר דער וואס קען די ענין איז אביסל דארף דן זיין פארוואס ווען איך נעם אראפ די רעקל הייסט דאס נישט גערוקט עפעס אנדערש כאילו מצד, כ'רוק עס נישט בפירוש. אבל ליקח, ואף שכבר נשתמט בו מעוד יום, אפילו ער האט עס שוין אראפגענומען, עדיין לא נעשה כלי בכך, דלא היה דרכם ליחד קנים להכי. די זאך איז נישט געמאכט פאר דעם, אפילו עס איינמאל גענוצט גענוצט, הייסט דאס נישט קיין כלי, לפי זה דלדון די דרך ליחד קנים לטלטול עליהם, שרי בהכי אויב די דרך היינט איז אנדערש, עט זיין מותר. כלי, כגון, קנה המיוחד לאיזה תשמיש, אויב די כלי איז א גוטע כלי, איז א כלי, נאר ס'איז א כלי שמלאכתו לאיסור, דעמאלטס מעג מען עס יא רוקן. וואס זאגט ער לאיסור? לאיסור הלא הוא צריך למקומו של הכלי, איך דארף די פלאץ פון די כלי, ממילא מעג איך רוקן א כלי שמלאכתו לאיסור ווייל איך דארף די פלאץ ווי די כלי איז ווייל איך דארף אנטון מיין קלייד, היינו החלוק. okay, זאגט די הייליגע מחבר ווייטער, כירה שנשמטה אפילו אחת מיחותיה אסור לטלטלה, א מענטש האט א כירה איז א אויוון, א מענטש האט א אויוון, maybe מארגן וועט מען זען די אויוון פון די מצות, וועט מען זען א אויוון האט רוב מאל פיר פיס, יא, ס'האט פיר פיס, איין פיס ברעכט זיך אפ, ס'קען זיך האלטן בשעת הדחק מיט דריי, right? ס'קען זיך נאך אביסל balance ן, אבער נישט גוט. יעצט, מעג איך נוצן די כלי אזוי ווי ס'איז, אדער רוקן, אדער נישט? זאגט ער דא אזוי, אז אויב איינס איז האט זיך אפגעבראכן, אסור לטלטלה טארסט אפילו נישט רוקן, ס'איז מוקצה. פארוואס? וכן ספסל, א מענטש האט א א באנק, ארוך שנשמט אחת מיחותיה, ס'האט זיך צובראכן איינס, יא וואס האט דער רבי געטון אין קעמפ ווען ס'האט זיך צובראכן איינס, האט ער ארויף געלייגט די זייט וואס איז צובראכן אויף די נעקסטע באנק לעבן דעם, און אזוי האט זיך עס געהאלטן. זאגט ער טארסט עס נישט נוצן, טארסט אפילו נישט זיצן אויף דעם. כל שכן שתיים, אויב ביידע האט זיך אפגעפליקט טארסט נישט, דאסור לטלטלה ולהניח על ספסל אחרת ולישב עליה, אפילו נישט מבעוד יום, אפילו ס'האט זיך צובראכן פרייטאג, טארסטו דאס נישט נוצן. וואס איז די חידוש? די חידוש איז אפילו פרייטאג עס האט זיך צובראכן וואלט געקענט זיין איך זאג אז אזוי איז די כלי ס'איז א צובראכענע איז אסור אלא אם כן ישב עליה פעם אחת קודם השבת נאר האסט שוין געזיצן אזוי מעגסטו. פארוואס? וואס די איסור? די איסור איז כ'האב מורא אז איינמאל גייסט דיך נוצן מיט דעם און ס'איז נישט גוט און ס'איז נישט געשמאק גייסטו גיין און גייסט עס fix ן אין שבת גייסט אריינלייגן די צובראכענע פיס דארט כדי עס זאל ווערן מער געשמאק און מער באקוועם, די סיי די באנק און סיי די זאך, און הוא הדין לכאורה די גלעזער אויכעט, דו ביסט אומבאקוועם, דו האסט נישט קיין ברירה און נוצט עס אזוי, איז ווער זאגט ביסט אזוי זיכער אז ס'נישט בטעות אריינלייגן let's say די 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 screw די הענט פון די הענטל פון די זאך וועסט עובר זיין אויף מכה בפטיש. איז דא טארסט עס נישט נוצן נאר אויב דו האסט עס שוין גענוצט ערב שבת, ווייל אויב דו האסט שוין גענוצט ערב שבת פשט האסט געוויזן אז דו קענסט עס נוצן און האסט נישט אריינגעלייגט איז גארנישט געשען, הוא הדין דא די גלעזער אז ס'מאכט דיך טאקע נערוועז אבער ס'נישט געפערליך. גם מ'וועט שוין זען אז ס'דא קען זיין היתרים אויף דעם ווען יא, לאמיר ווארטן ערשט ווארטן פון די משנה ברורה. גם אסור להכניס הרגל לשם משום בנין, טארסט נישט אריינלייגן די פיס דארט אפילו אן אריינהאקן anything, צוריקלייגן די פיס איז שוין א פראבלעם פון בנין. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן סמך ח, אחת מיחותיה והיא כעין רגליים והטעם דגזרינן שמא יתקע הרגל לשם בחוזק לחברה, עס איז די אריינלייגן שטארק דארט צו מאכן וחייב משום מכה בפטיש, או משום בנין לאיזה פוסקים, וכל שכן אם נשמטו שתיים מיחותיה דאין לה עמידה כלל בוודאי חיישינן שמא יתקע לה הרגליים, אויב ס'פעלט צוויי פיס איז זיכער דא א פראבלעם. וכן ספסל, הכל מטעם הנ"ל, כ'האב מורא עס איז fix ן. ודווקא זאגט ער שנשמט דאפשר לחברו, ס'הייסט ס'איז ארויסגעבראכן געווארן, ס'הייסט ס'האט זיך נישט צוקראכט אין צוויי, ס'איז ארויסגעקומען די פיס פון די טיש. ועל כן אסור אפילו בטלטול משמא אסור לתקוע, עס איז גיין אריינלייגן דארט אריין push ן צוריק, אבל אם נשבר הרגל אחד די פיס האט זיך צובראכן, ס'הייסט צובראכן, נישט אוועק אראפגעבראכן פון די טיש, נאר ס'האט צוקראכט, let's say in half now, איז לא שייך שמא יתקע, אלא צריך לעשות רגל חדש מאכן א נייע, לזה לא חיישינן, ועל כן מותר בטלטול. ורמ"א דנקט לקמיה אפילו נשברה, לאו דווקא היא, אלא נשמט קאמר, ס'מיינט ארויס פון די פלאץ, די לשון איז טאקע צובראכן, ער מיינט ס'ארויס פון די פלאץ, גם אם נשמט אותה רגל מכבר, אין כאן, ואין כאן אותה רגל כלל, די פיס איז נישט דא, ס'איז נישט דא בנמצא, ס'איז כ'ווייס נישט וואס, איינער איז אנטלאפן מיט דעם און געגאנגען שלאגן איינעם, דער רשע האט עס גענומען, דער רשע פון די הגדה האט עס גענומען שלאגן זיין חבר מיט די פיס, איז די די איז דאס האסטו שוין נישט ממילא קענסטו מטלטל זיין ווייל דו קענסט עס שוין נישט fix ן. אלא ספסל הוא בלא רגל, ואין כאן נושא רגל כלל, אלא הספסל הוא בלא רגל, ואין איסור לסמוך עוד על ספסל אחר דכאן לא שייך שמא יתקע. so הוא הדין let's say א מענטש איז צוריק מיט אונזער גלעזער, א מענטש האט אן די גלעזער, און ער איז emergency ער דארף גלעזער, ער האט נישט עפעס אנדערש, וואס איז די עצה וואס ער קען טון? ער זאל נעמען די screw און אוועק ווארפן, און ער ווארפט עס אוועק האט ער נישט וויאזוי צו fix ן זיין glasses, ער קען עס נישט fix ן אפילו אויב ער וויל, ער דארף גיין אין store, עס איז א גאנצע, עס איז אזוי ווי מאכן א נייע, במילא העט ער האבן די היתר לכאורה וואס שטייט דא אין די משנה ברורה אז ער קען עס נישט fix ן איז עס מסודר. הוא הדין פארשטייט זיך אויב די הענטל איז צובראכן let's say און ער קען עס שוין נישט צוריק לייגן, כ'רעד נישט let's say ער use ט עפעס א שטיקל, ער האט א צווענגל ער קען עס צוריק דרייען אזא מין זאך, אויב ס'איז אינגאנצן צובראכן אין האלב איז די זעלבע זאך אזוי ווי דא די פיס, ער קען עס נישט fix ן ער דארף האבן א נייע, איז דא א היתר. די ס'איז געשענט אסאך מאל אז מ'רעדט שוין פון גלעזער, בעצם ווייס איך נישט קומט 100% אריין דא אבער ס'איז נוגע אז א מענטש אסאך מאל די גלאז פאלט ארויס, יא? קען איך עס צוריק לייגן אדער נישט? איך ווייס א איד האט געהאט אזא שאלה, האט ער געפרעגט ר' יעקב פישער צו איך מעג עס נוצן צו נישט, האט ער געזאגט אז ס'איז ארויסגעפאלן איין מאל וועט עס ארויספאלן נאכאמאל, אין אנדערע ווערטער אז דו לייגסט עס צוריק האסטו גארנישט צוריק געלייגט דא, ווייל ס'גייט ווייטער נאכאמאל פאלן, ס'פאלט ס'פאלט האלט אין איין פאלן, אז ס'איז שוואך און דו טוסט נישט גארנישט, אזוי האט ער אים ר' יעקב פישער גע'פסק'נט. הא? יא, ער האט געזאגט אז ס'מעג. לטלטלה להניחה, בעצם ס'איז נוגע פאר בעצם פאר מכה בפטיש מער, אבער שוין. לטלטלה להניחה, ער קען אויב דא געשטאנען דא, מ'טאר נישט מטלטל זיין צו לאנג אויף א צווייטע באנק, ובישיבה לחוד אם אינו מטלטל, זיצן אליין, פשיטא דמותר אז מ'מעג. און הוא הדין, וואס איז די שאלה, וואס האט די דין, וואס האט די צובראכענע באנק, ס'האט א דין אזוי ווי א מוקצה מחמת גופו ווייל מ'קען נישט זיצן יעצט אויף דעם, אדער ס'האט א דין אזוי ווי א כלי שמלאכתו לאיסור. איז דא א שאלה אין דעם, און לכאורה הייסט א כלי ש, קען מען אננעמען ס'איז א כלי שמלאכתו לאיסור, ס'הייסט נישט א גארנישט, ס'הייסט נישט אזוי ווי א שטיין, ס'הייסט א צובראכענע כלי וואס פשוט דו טארסט נישט מטלטל זיין ווייל ס'איז דא א חשש אז דו וועסט עס פאררעכטן, אבער אויב let's say it's in the way פארשטייט זיך מעגסטו עס אוועקרוקן פון פלאץ. אלא אם כן ישב, קומט ישב עליה פעם אחת בלי רגל, שוב לא יתקע, העט ער שוין נישט ארויס אריינלייגן, גם אסור להכניס, טאר נישט אריינלייגן היינו, אפילו אם לא יתקנו בחוזק, משום חשש שמא אסור לתקוע, כ'האב מורא עס יא לייגן שטארק, דסתם רגלי הספסלים דרכן להיות מהודקין וחיישינן לזה, געווענליך מאכט מען נישט שטארק, anything וואס די דרך איז צו אריינלייגן שטארק, טארסט נישט אריינלייגן אפילו שוואך, וכל זה אפילו בישב על הספסל כבר פעם אחת קודם השבת. די גאנצע היתר פון אז דו האסט שוין געזיצן איין מאל איז זיצן מיינט דו קענסט עס נוצן וויאזוי ס'שטייט און גייט, אבער נישט אריינלייגן. ולא זה אסור הספסל אפילו טלטול, כזה מגן אברהם, דאם דרך הרגל להיות לעולם רפוי אצלו, איז מותר להכניס ברפיון, ועיין ביאור הלכה וכל זה, ברפוי ממש, אבל רפוי ולא רפוי אסור. אויב ס'איז א אביסל שטארק, דאס טאר מען נישט. ס'איז דא א מגן אברהם די מנהל זאגט אז אויב ס'איז אייביג ביי אים א שוואך, ער נוצט עס שוין אזוי לאנג, ס'פאלט אריין ס'פאלט ארויס, אזוי ווי מ'האט פריער געזאגט אזא מין זאך, ביי אים איז נארמאל צו האבן אזא שוואכע זאך, ממילא איז דאס נארמאל, ביי אים הייסט עס נישט קיין fix ן. זאגט דער הייליגער מחבר, לבנים שנשארו מהבנין מותר לטלטלן, סעיף י ז, א מענטש איז איבערגעבליבן שטיינער פון א בנין, מעג איך עס מטלטל זיין, דמעתה לא קיימא לבנין, יעצט איז שוין נישט געמאכט לבנין, אלא למזגא, נאר צו זיצן, פירוש, לסמוך ולשבת עליהם, עליהם. ואם סידרן זה על זה, אויב די מענטש זעסט ער גייט מסדר זיין די איבעריגע שטיינער פון די בנין, איז גילוי דעתי' שהוקצה לבנין ואסור לטלטל, בעצם דאס איז געווען די דרך דעמאלטס, אז א מענטש האט געהאט, א מענטש האט געהאט די אלע זאכן, איז אויב ס'איז איבערגעבליבן, אויב האט ער שוין גענוצט, אויב. ער טוט נישט גארנישט, איז עס געמאכט צו זיצן. אבער אויב ער טוט מסדר זיין, פשט איז די contractor איז trying to take his שטיינער צוריק און ער גייט עס נאכאמאל נוצן צו בויען. וואס איז אין היינטיגע צייטן? היינטיגע צייטן איז שבט הלוי און אנדערע שרייבן אז היינטיגע צייטן איז עס נישט דומה און ס'ווענדט זיך נישט פונקט אין מסדר זיין נישט מסדר, ס'ווענדט זיך די facts צו דער מענטש פלאנט עס צוריקצולייגן אדער נישט, און דאס איז די סימן איז שוין לאנג נישט די זעלבע זאך. למזגא עלי' והוה תורת כלי עלי, דכל דראי למידה ועומד לכך, תורת כלי עלי, כמו שניסן ואורז לקמם סעיף כ ה כ ו, ומוטל טלטל אפילו מחמל לצל כדין כלי שמלאכתו להיתר, משמע דאין צריך למחשבה מערב שבת, למזגא עלי, מ'דארף אפילו נישט טראכטן, יש מחמירים בזה, ס'דא וואס האלטן מ'דארף יא טראכטן ערב שבת אז מ'וויל עס נוצן. כוס הפנים מגדים, נישט ביי לבנים, כל שראוי למידה, הוה כדין שברי כלים. א צעבראכענע ווענדט זיך אויך די זעלבע זאך, ס'הייסט אויב, אזוי ווי א צעבראכענע כלי, אויב דו קענסט נוצן די צעבראכענע שטיקל פאר עפעס, הייסט דאס א כלי. נאך אלץ וויאזוי ס'שטייט און גייט. וואס לטלטלה איז געשטאנען דא אז אויב ער האט געוויזן אז ער וויל עס פאר א בנין טאר ער שוין נישט מטלטל זיין, אפילו לצורך גופו ומקומו, דליכא תורת כלי עלי, עס הייסט נישט קיין כלי, ודין אלי כדין אבנים, אבנים, הביא לקמן סעיף כב, דלא מהנה מחשבה מערב שבת לזה, לאמיר אריינכאפן נאך איין סעיף, קוץ המונח ברשות הרבים, א קליינע סעיף, קוץ המונח ברשות הרבים, א מענטש האט א קוץ וואס מען קען ווערן ניזוק פון דעם, איז מוטל לטלטל אפילו מוטל לטלטל פחות פחות מד' אמות, מעג ער עס רוקן ווייניגער ווי ד' אמות, ער וויל מענטשן זאלן נישט ווערן ניזוק פון די קוץ. ובכרמלית מותר, א כרמלית איז נאר דרבנן, איז מוטל לטלטל להדיא משום דחיישינן שמא יזיקו בו רבים, מעג איך עס אויפהייבן נארמאל. במקום היזקא דרבים איז לא גזרו רבנן שבות, האט מען מתיר געווען א מקום וואס איז היזק רבים אז מען זאל עס נישט אז מען קען עס מטלטל זיין. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן עיין ה, קוץ המונח, דעת הריב"ש, המובא במגן אברהם, דאם היה קוץ גדול, אסור לטלטלו, ובנקל יכול ליזהר ממנו שלא יזיק בו כיוון דנראה לכל. די ריב"ש האלט אז א גרויסע זאך, למשל א מענטש האט let's say א שווערד, okay, ס'ליגט א ריזיגע שווערד אין רשות הרבים, יעדער זעט עס, וואס הייסט דו גייסט ניזוק ווערן? יא, ס'ליגט גלאז, קליינע שטיינער, האב איך מורא א מענטש זאל ווערן ניזוק, א גרויסע שווערד, אזוי האלט די ריב"ש. ועיין מגן אברהם שהקשו עליו, ער האלט אז נישט אזוי, ער האט א ראיה, ער האט א ראיה מיין איך פון שפיד, ס'דא א מעשה פון א שפיד, א גמרא פון א שפיד וואס ליגט אין רשות הרבים, א ענדליכע זאך, אזא מין זאך, און דארט זעט מען אז ס'נישט קיין פראבלעם, בתוס' שבת מיישב ומצדד ל להורות כמותו יא אז ס'איז דא א חומרא, ואין שיטה נאט שיטה דילתא מן הצד, מותר גם בזה, און פארשטייט זיך מיט די פיס וועט מען יא קענען, א מענטש וועט נוצן זיין גוף זיכער וועט מען קענען עס רוקן צו די זייט. פחות פחות, עד שזקן לצידו של הרבים, דא געשטאנען מ'קען עס מאכן פחות ווייניגער ווי ד' אמות, מקום שאין דורסן בו רבים, משמע מגן אברהם דווקא אם לא היה הקוץ מונח שם ערב שבת, ס'איז נישט געווען דארט פאר ערב שבת, ואם לא כן, הואיל לסלקו מערב שבת, אויב ס'איז דארט ערב שבת פארוואס האסטו שוין נישט מסדר געווען ערב שבת? אבל דער רבי חולק סבירא ליה דאפילו מונח שם ערב שבת, און ער איז געווען א פוילע מענטש ער האט נישט care גענומען פון די היזק רשות הרבים, ער האט מותר לטלטלו בשבת וועט ער יא מעגן, ומקום היזקא דרבים, והא דאיתא לעיל, סעיף ו' בהגדה, אם יש שברי זכוכית בבית, א מענטש האט צובראכן שטיקלעך גלאז אין זיין הויז, מותר לסלקו ולפנותו, וואס די קשיא איז דארט איז לכאורה נישט קיין מקום רבים, אף שסתם בית אינו מצוי בו רבים כל כך, נישט דא אזוי סאך מענטשן, שם הוא רק איסור מוקצה, דארט רעדט מען נאר פון מוקצה. ואיסור טלטול ד' אמות בכרמלית או רשות הרבים פחות מזה חמור טפי, ביי אונז איז ערגער אונזער רשות הרבים, און דא רעדט מען צו רוקן צו מטלטל זיין אין א אין א כרמלית, דאס איז נישט יא נישט איז נישט אלץ מוקצה איז מער חומרה'דיג ווי נאר מוקצה אליינס, ס'הייסט דארט בבית ס'איז דא דארט מענטשן מ'האט מורא מ'וועט ווערן ניזוק קען מען, דא צו מטלטל זיין א פלאץ ווי מ'טאר נישט טראגן איז א גרעסערע חומרא ווי מוקצה, ממילא פעלט אויס אזא במקום רבים אז דו קענסט נישט כאילו יעדעם אנווארענען די אלע זאכן. so למעשה וואס האט מען געלערנט וואס איז בעיקר נוגע איז פאר די אלע צובראכן א באנק, א גלעזער, אדער let's say א א בעזעם, די אלע זאכן אויב ס'איז צוטיילט איז פשטות טאר מען עס נישט רוקן, נאר אויב האסט שוין געוויזן ערב שבת אז דו ווילסט עס און דו קענסט עס אזוי נוצן און דו און דו און דו און ס'מאכט דיך נישט אזוי נערוועז אז דו גייסט עס גיין fix ן, דו האסט שוין געוויזן דאס. און גלעזער וואס אסאך מאל די פראבלעם איז דארף מען זוכן א שטיקל פראבלעם, סא דארפסט זוכן א שטיקל היתר, ס'קען זיין א מענטש וועט אוועקווארפן זיין screw, אדער ס'איז צובראכן זיין שטיקל אינגאנצן ער קען עס נישט fix ן ער דארף א צווייטן גיין fix ן אדער קויפן א נייע, וועט זיין א היתר, און ס'איז דא וואס האבן א שאלה וואס איז אויב איך געב עס אוועק די שטיקל פאר א צווייטן, ס'הייסט ער וויל נישט אוועקווארפן די screw, ער וויל עס fix ן מוצאי שבת, איך געב עס פאר א צווייטן, דו וואטש עס פאר מיך, איז that's enough or not? יש מקום אז ס'וואלט געווען מותר. אז ווייל יענער געבט אכטונג אויף אים, מען זעט נישט די, עס קען זיין אז יענער האט עס און ער דארף עס נעמען פון אים, ער ווייסט וואו עס צו נעמען איז אויך אפשר גענוג. שוין, זאל די אייבערשטער העלפן בזכות לערנען הלכות שבת זאל מען זוכה זיין צו אלע ברכות.